Malaysiar mazé asó de báiyain ókkolor bútore bicí báiyain de zañi zal ókkol tuade asé. Onorá eçé fothó mazé dekónne, endila bodda, endila ar iye. Añáre boóut báiyain de komen di di sual goijjíl de asé, hás gorí oré. Háo saf, zañi zal tañi zal nái né, añára ekká eçé Malaysiar mazé góror atarafar mazé bála bála zaga ókkol asé, mas sai fare de endila. Te faille eggúa bídiyo tídiyo aníyoré banaiyóre yáto zañi zal tañi zal hondilla gorí loi faijjum de, ekká rasta daháiyon hoilé asé. Te hás gorí ítarallá bídiyo ibá loiyóre aigiyé. Toi onorá dekódde eçé bídiyo mazé iín añára Rohingya báiyain ódde de, buijjó niya? Ítará alhamdulillah bála mas saiyóre, bála mas ókkol far. Onorá dekódde endila zaga ókkol ze asé, zin hoilé onorá asé de zagat bála gorí mas sai faribá onorá, buijjó niya? Te onoráre aññí daháiyi de zañi zal iín mariyóre báiyain de faiyé de soóya. Buijjó né? Eçé ki ki mas asé soó, bála bála hoói mas asé, salda fuçí asé, holim mas asé, buijjó né? E onorá diyan di sailé aró dhoilla bodhoilla mas miyé zuwai asé, bodda guilla mas 70, buijjó niya? Toi TikTok mazé boóut báiyain de 30 tikka, 40 tikka zal bisi diya asé, Bangla Tangla promote gorí de. Sai endila zal mazé, iín 1 kilo sára goro fain de sóo dekálai de zal, bála zal óilo de iín. Tuáñra ki loito mone hoilé onoráttu zal iyan, tuáñra eçé bídiyo mazé olodde dhula mazé siban marilé endila gorí kúli aibó ya. Te yar baade iyó mazé siban maribá kinibólla buli. Iyó mazé tuáñra 6 kaki 6 inci onorá basi loi faribá. Dekónne, iyó mazé 6 kaki 1 inci, baade iyó mazé 8 kaki 1 inci asé, iyó mazé 10 kaki 1 inci, buijjó né, 10 kaki. Te onorá aró emikká eçé zailé, emikká zailé eçé kini faribá dekónne, 16 kaki 3 inci asé, baade 16 kaki 3 inci. Eçé mane onorá basi loi faribá, onoráttu hottór bodda lage de size iín, buijjó niya? Te háir acá gorí buzí faijjó. Hás gorí bídiyo ibá banai giyé de, boóut báiyain endila suala sali goijjíl de asé añáttu, zal talor babote, zañi zalor babote, añárar bútore kissú mas tas saá de báiyain ókkol asé uwá, azu goré de. Toi mane háli thaim thaim failé. Toi ítarallá useful óibo, failé bídiyo share goijjó. Assalamu alaikum.